Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning ang sama berta pini langkon ita. Singhason Karbi jutang ateran pen cepator pipon si ingdeng proxy hen up ahi kibipon. Jetini phang kora hini arni lakhain koi Singhason constituency ke pardo di koklangso ahabar buratok bi arong along pining ke chengsi hen up ahi kibi ser hubi kang thom lapen Singhason Karbi jutang ateran thihek pen SKJA ingdeng proxy kipling. Karbi jutang mate Karbi aron atang ke klem kedam kethek pon long lapen kachini dun ning arong mimi lapuson alir alon arong aji ilitum akhe along ke do lapen jutang ang bong kang thir nai ke ilitum akhelu mate ilitum ajutang henlo pule chipudet setami hingnoni ilitum ajutang along ason pregjam aron atang dopik khangjang lasuang bong pen hen ubahi kibita isonlo lapen Karbi akhe atumta hapir the kang dok longle kang dok ahod dok ek sarlong ki lapen harbi mang ijang pinchong pirti kang se Karbi akheatum hen ubahi ki bimate ser hubi kang thum aporom puthi choklim pensi bipon nangji lapen pangbo pon long lepusi ha ipusar phisar akai adin pen ilitum so Karbi aradaphan nang than tekang ateng pensi ilitum lapuson ajutang pedopon nangkok Singhason Karbi jutang ateran asong sengponsi pregjam ahabar humridamsi lapuson ajutang ilitum along pavir videt jilapen pavir nang nepu athepi en ponsi pregjam ade malongta pedopon bom bang bom lo lapen dikoklang so ahabar along pedopon lo labang so amai kapachetong along kadokabe rong kreke thom aratatum chetong ponsi hor pharoi sirap ho ahen up thapon long honga oksitami aseng amung asonsi thapon lo labang so ahen up kibi puthot kang pupon thulake chiklo jon thom api mokebangji asengkan arkoya chiklosi ingpupon popusi pherangkya thengno lamthe pangdak pon labang so mai kachepa hem phupon lagi meithu harsing tok bilapen kongchun bang sarsing ingleng lapen labang so mai along kachetong don lagi SKJ meithu jiren teron SKJ kongchun bang puran be lunsepo rensing ingti lapen labang so along kacharap dun monsing ingleng सरकारी रोंghang विद्या hanse sarsing hanse thare ke ap sodar ke ap boising ingti lapen kadok abe rong arat aristo ejang atum chetong dunsi alira lonchi piponsi mesen pen pachunpon apeng malang li hitu mahin da jopa hem phubon se dak kong lang so awar pin ni tungke dak bang so hanu ba hi kibi da bang so program ng bilo lapen la litum la kusana jai mek ding kona kole ni sun Karbi tu lake lai khen lo je litum Karbi khaye tum lake hapir thelong likang du ko hapir sami Karbi khaye tum long la puson arona tang du je khala bang so hut dok ik sarong kila pen harbi mang aja khala bang so kai hut pinchong pin thi kang lo je nang tum Karbi khaye tum ta ye isi hanu ba hi kibi mate ser hubiru hubi kang thum dam pen kibi la bang so bang ke tum Karbi khaye tum apromo puthi ke jok lim na ti tum po nang ila pela so apromo puthi ne tum bang bo po nang le ku akili tum phan episode sa bang khan na si pin mo ne tum uwi ki me tum sala bang so ting ma si tum claim po no chari po no ti tum ang ku hawar si tum na son dam bo no ina dak ti kong so hawar ru pu sami la dak di tang yu ba ki the bang ko tum du la sila bang so ti kong so hawar ru pa kala bang so di tang yu ba ki the yan pu singa so na ru ko chi pa choi la pen Karbi Anglong hawar ru pu sami labang so jutang itu kitleng dang pon chok ma chok ki ma labang so sami lang tum hin ban pu ka che thana chi mu ki the ko yo ba sini tum singa son ka bi ta tarang hin ki tum sing pon lo la pe tum nong klem bom dam bom lo ko ana hen up dak kado be chetong ko ana phai ko ana hen up doji lapen ge labang so hen up comment si puthot input huji labang so hen up ke pin ya dak di tum ko chetong bang ke arong tin nang sala dak ang horam hor su wan lo dak ake ko nai sam na dang hor pharu si la so ti tum bi khapon lo lapen labang son u bang ni tum ke mula ar ko ke klo sini tum ko poni ko non ma ni tum arang tum phan tarik ala adina ni tum thanek de lo mu tum labang su dak ti kok lang so hawar arong sara tum ben ching lok dak me kan tum ching wai tum si o men tu ko ti thu ma hala so poro tinang tum ta bir tan ki so hen up long so hen up ki bi long ku pi asim mung si ke jokon lo labang son u balong ki asim mung ki bi pon bang la lo la dak long hong si bi pon lo long hong thapon lo la pe la dak tum inglong
long a brick that happened. Itu beberapa orang yang itu macam tu, La bangsa kang ko pa tong long man ke ya semet da dak rong kri thomara ta tum sami la dak dulu la pero sar tum sami dulu la se kadu ching wa ching sai bang bangsa an upa program ye pini itu ke thap ma de ki bi ko nang de bang ke non pachun ko la bangso hen up kibige mane puning aning kan tala sonto hilang ma ladak masih do hilang ma la bang ni tum aku put hot da dak ti ko la so ha wa ro sar tum ben ching lo sorkari saruma na ching lo de tum ching wa ching sai bon thu ko yong si bi pon thu chinang da bang ko le tum bi pon thu ko ko yong salang tum ben dak ke bining kan si bi pon chot ko mani ka lo tang te ni tum hawar ka pe lo mo ta ko bi pon thu ko nang litum jutang terang pen non an longkoan rak lason program pathik pon niklo ni tum la dak di sobai long ning kan thom na son si bi lo suri ni raken yar ke baning kan pen si ni tum ching pon di sobai ning kan thom na son bi pon lo la pen jam hen yu long ni tum ning kan thom bi pon lo bining la dak pan ke ni tum ding chok si do son si dang le lo Kohora jilang soalong PhD department pen langchor scheme ki kim cheng pondu नरेंद्र मोदी सरकार मते बीजेपी सरकार पेन के पंगडाक पन अतेंग हर घर नल पे जल पु अलोंग 3 सितमे जेजेएम जल जीवन मिशन स्कीम पेन कोहोरा अलोंग सितमे जेजेएम स्कीम पेन मिशन की जोन अलांग पी पोंडो कोहोरा सो जेजेएम अलांग जिलांग सो आरा ततुम अफान डन इंकोइ सो से जेजेएम अलांग के लोंगली बककलांग अजक्सी चिटिनि फाइन करा के थम आरनी लाखाइन कर ट्रक द्वार बागरे मिसे कॉन्स्टिट्यूएंसी के पारलो कोहोरा जिलांग सो आरा ततुम अफान लोकल एमएससी मते एजुकेशन ईएम रिचर्ड टोबी अलांगली पीएचडी डिपार्टमेंट पेन मिशन की जोन अलांग langchor scheme ban pilu lason si nilitum karbi anglong news apherang ke risaning tipen ka humri dam ahot contractor rising rompi penang ke thandun atengke kohora so JJM mate jal jivan mission pen don inkoi so se aradatum aphan JJM alang kele un edet ajoksi nilitum local MSC mate autonomous council education em Richard Tokbi kachi chak ateng mate aning ke me pen ajok PhD department pen langchor scheme one pilu lapen nili phansi tame kikim ke rang asai nang pilo nili chepari deng pon lo pusi pherang ke atheng no chethan pon tangte contractor rising rongpi pen kaning che pon alam thile angton pen arjuponik sinang kajuranga pen risaning ti Karbi Anglong news longchor scheme pen ladak claim pi nangli ladak pen bachini ma Churulo nanglitum media akortitum kibang pot nanglito pan akirupilo mate ningaklong pen akirupilo dasi pini nilipan ilitum education yem mate local MSC Richard stock biga pin khada tengsi ladak kohora JJM scheme kohora so JJM scheme pen atokan no ketangon e kileun e adima pan lasi PhD department pen longchor scheme eniglo jilangso longchor scheme pu sila so scheme nonili ke claim cheng ponlo patumi dik pen claim cheng ponlo lase un an pen mesen penili mangso scheme rat la JJM scheme pen ke tangte adum la so lang ke long pen ningarong ja phanili on bor ipon bomlo la penang litum tanang sirap du noy nang litum ta nang lang du noy la sinonili la claim pon bomlo si bangso scheme ke lake hala JJM scheme pen an ke thekali longchor scheme chot la hinoni li claim pon bomlo la sinon la kene hiri tengki phan hud elo la pen pipe ke pon je phanon mane drain hud bomlo pet pu sangti arlong nili paklo elo cement paklo elo la si mu ke bangje hopta angbong nilila tengki akang ke klem pachun po ke pipe pipon po la sia don ko an bak dolang ladak san malang kacitang te bangsu alang citang te ke kado ka we hisap elote don koi bak do seta la angsong ana tuma bangke li un elake long chora scheme chor pot seta niliphan aphai tengke don krisian amuni do phan lang pali nei pu list dol sinon nili cheng pon bomlo nangle tuma dagat tur pen an pen ke prabjing pen nili bisi chekloi jonong bong sokam patang a contractor kanang dilo ke a contractor nili mel la ke rising rompi nili sinon claim bomlo tangte ladak nilitum thek pon long towar sitame ini bang ke longchor scheme pulote arloli pi pon chok sitame ladak non nilitum ka thek long bang ke towar sitame pame pik labang
athemala arat phan mathalo je adung dung chek hindu la tum tamu la chek chu thu pen ke pon je panta joy ki po pen te theng lo lang ka do ka we ke klem ke dam ke pon joy ki po penon parta ni lila materials mukha ke ban la ta joy ki lo elim thang ma sin lila se klem pon Lakhai Sidwar Amla Constituency Congress Committee Hinpen Get Together Program Kepadopon. Nijang Karbi Anglong Lakhai Sidwar Amla Constituency Parlo. Jitini Phaingkora Hini Arni Congress Committee Hinpen Pater Piponsi Arlong Kundu Picnic Spot along Congress Committee Klembang Phubang Philapen Rong Aratatumpen Anisan Kechupon. Bangso along Manteng Alohipen Joyram Ingleng ex CEM Alon Rongpi Secretary Robin Ronghang Secretary Laben Ari Sanghotum Chetongdun Sonsi Mayalong Aluhi Sarpoa Manpen Mesen Alam The Thanpon Lapenon Kebang Jining Kan Suri Hinira Inkora Trok Aningkan along MLA election ke Congress pen Chepa Hai Nang Pumate Highway Pupusi Lam The Jaipon Sonsi Bangso Jaimek along Kaprek Asong pen Wangsi Don Kre Hini Aratatum Congress along Chepa Ogdun Wothat lang sopen khoya tiso Karbi Anglong News. Langpher constituency ke parlo Ramterang arong pathua klam along Ingdeng Hini Inter Rongman Athoi Football League 2024 Football Championship Karlitang Anjali Tok BP Amen Pen Memorial Trophy kibipon. Jitini Phaingkora Hini Arni Langpher constituency ke parlopon Iragao mate Rongman Athoi along Ingdeng Hini Inter Rongman Athoi Football League 2024 Angdung Kiti Biponlo Labang so along Kachepho A team Amen lake Rongman Athoi FC lapen Ramterang arong FC e team atum Angbongsi Angdung Kiti Chepho ponlo Laso along Nong eketang dak pon lake Kecheng Sianong e Tangka Suri pho lapen trophy Adun Thua Nong e Tangka Suri ke thom lapen trophy Pipajer ponlo Lapen Laso along Ingdeng Hini Inter Rongman Athoi Football League 2024 ke pathupon along final mate Angdung Kiti Gold Rock pen Kachepa Hai pon lake Rongman Athoi FC e atumsi Chepa Hai ponlo Lapen Kecheng Sianong e setame Chepalong ponlo Ingdeng Hini Inter Rongman Athoi Football League 2024 along Chepator Pipon lake Rongman Athoi FC Iragao atumpen Chelangsi Iragao Youth Club EYC Sangtilangso FC lapen Star Diamond Karlitang Anjali Tok BP Achor President BJYM Subhas Lekthe Chetongdun Si Labangso Ingdeng Hini Inter Rongman Athoi Football League 2024 Angdung Kiti pon along Kapathu ke haipon anong isitami Pipajer ponlo Pon dun na gol ke 6-0 Komara atum mensenang atum pini ang dong geti kacepoi lah. da Ramterang bitim ng bensi pini final victory lah Ala panang atum abang ke. Ito ke Rongman Athoi team Kewang gilang nang atum la langther angkang lo kadi. Langther angkang along nang atum. Ason akala kedo along tamanang atum. Ano se bor idun lang mala penako. Non owi kimi dan kupini message ke pikan tum dom. lalan tum kaprek long la non ke wang jilang along si kami tum dapat sudim han bol ipon la pen tum do gawe la non yars tum dai ani wang dan tum practice pen ituma akibi tum akibi tum handan tum pan pon bom la Charlie la football kami Apa nang atum kacalung dolo. labang sung practice bang running cut po running kan hai kon lai lep po san lah Nanti dulu inut buat sap bang kan inut bornang namun po penjalsi itu pini cepalongon lo kaputian nang di alam ni garong. ini ngarong pian lo binar ke dam ji ke kan kado gawe rong dan sop akhir zume pen itu Kuan cepaduk si lapel. labang cepat duk lo kado gawe pial pen sop cepat duk coach lai tu pen cepat duk dan sepini finalan pele tu ko jero si bangalan tu lo coach lo pen secretary president kado tuhan curu ko jero